Azul fell-awen. Ad nuɣal toujours alamma d Meɛṭub-nni, donc ssawḍeɣ xedmeɣ-d à peu près taɣect-nni anda i s-yeqqar iluḥeq-d zzhir. Sya ad wen-d-xedmeɣ ayen i d-ufiɣ. Acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, donc taɣect-agi telha mliḥ mliḥ. Donc, du point de vue musical, ixdem-itt très très bien. Et puis les paroles diɣen ur tettut ara, bien sûr, ayen i d-iqqar akk iṣeḥḥa, donc iluḥeq-d zzhir. Donc, teẓram amek. Ilaq ad nqarreɛ ciṭuḥ zzhir-agi. Bon, bref, acu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Donc, l'accordage standard. Donc, voilà, donc commencer sufella, mi, la, ré, sol, do. Nekk wagi ufella ttanfeɣ-as toujours mi nekkini, llan wid i d-ixeddmen leǧwab ar dagi, neɣ nekkini xeddmeɣ-t-id ttrusuɣ-d aḍid ar dagi, c'est beaucoup plus facile, wala ad tekkseɣ ad ttarraɣ à chaque fois. Mais tzemrem ad taccordim ar sol, donc c'est-à-dire, c'est la même, ad tzeyyrem de telle sorte ad d-ifk la note-agi, ad d-ifk sol. Ad d-iffeɣ leǧwab ar troisième, c'est la même note akked troisième. Donc llan wid ixeddmen la note-agi, nekk wagi ufella. D-iffeɣ ar deuxième. Sol. Ccaɛbi, en général, xeddmen-t ar ré. Donc, au moment, ttserriḥen-as même s deux notes. Donc, nekkini accordiɣ-t i taɣect-agi, accordiɣ-t ar mi normal. Donc, voilà, puisque ur ḥwaǧeɣ ara, donc ttanfeɣ-as toujours ar mi. Donc voilà. Mi, la, ré, sol, do. Voilà, akkagina, ad nizmir ad netbeɛ taɣect-agi n Meɛṭub, nekk yettqar iluḥeq-d zzhir, ad tt-id-netbeɛ sans aucun problème. Donc, on fait comme d'habitude. Je vais essayer de le suivre, twalam amek xeddmeɣ nekkini, bac akken ssawḍeɣ ufiɣ-tt-id cwiya. Donc, je vais faire les écouteurs, c'est beaucoup mieux. Ad twalim acu d-ufiɣ, amek i tt-id-ssufɣeɣ, s weryec, et cetera. Akken wid yellan serrḥen cwiya, isufa ad walin amek xeddmeɣ dagi, neɣ ad démarrin. Après, pour les débutants, sya ad d-ɛawdeɣ après, s ttawil, s ttawil, les différentes étapes, note par note, bac ad twalim déjà anda ara iḍudan-nwen, bac akken ad tt-txedmem. Allez, c'est parti. A Ccix Lwennas, ini-as winna ɣef ulamma yemmut, mazal ṣṣut-is ad yebbeɛzeq. C'est parti. Voilà, akkagi normalement j'ai fait le tour. Donc xedmeɣ-d akk ayen akk d-ixeddem i taɣect-agi, xedmeɣ-t-id ilkul, du début jusqu'à la fin. Donc twalam-d à peu près rrica amek. C'est pas facile, hein. Meɛtub, les débutants, aṭas i yebɣan ad ttɣennin Meɛtub dès le début, mais c'est vraiment pas facile, hein. Nekkini, j'ai souffert bac uɣaleɣ tɛellmeɣ Meɛtub-agi-nni. Donc il faut commencer petit à petit, après, ciṭuḥ ciṭuḥ, ad teqqlem ad tawḍem ɣur-s. Bon, mačči ala Meɛtub i yesɛan tuɣac weɛren, hein. Yella llan Rabaḥ weɛrit, yella Crif Ḥamani, et cetera, et cetera. Mais faut pas perdre espoir, s ttawil, s ttawil kan. Tura, si ad nɛawed s ttawil, s ttawil akk i ccɣel-agi-nni. Ad kkseɣ les écouteurs-agi-nni, u nɛawed s ttawil, s ttawil. Donc, taɣect-agi termarkim s tam le quart de ton, donc, nenna Meɛtub, des fois, yessexlwiḍ quart de ton, cceɛbi, anat, yessexlaḍ kullec. Et des fois, c'est pas évident. Mais, yessufeɣ-d les musiques d ayen i tent-izaden. Allez, c'est parti. Bon, allez, attends, ad nɛawed s ttawil, s ttawil, parce que axaṭer ma ur cfiɣ ara fell-as taɣect-agi. Hop. Maca sya ad d-ɛiwdeɣ. Compliqué ciṭuḥ quand même wagi. D'ailleurs, ma ad d-ɛawdeɣ s leɛqel, s leɛqel. À peu près akkagi, hein. Mais vous inquiétez pas, une fois que tdémarrem, tessnem-tt-id, kul appareil suffit ad t-id-tebɛem en même temps, d netta ara ken-id-iguidin bac ad t-id-txedmem. Donc, même si d-yeffiɣ ara tura, c'est pas grave. Après, tu démarres, il a zzhir. Après, ad iruḥ ar zdat. Truḥ kan la deuxième partie-agi-nni, première partie, tettruḥu tengez-d ar dagi. Deuxième partie, dagi kan. Ad d-ɛawdeɣ s ttawil, s ttawil. Walit-a. Texṣer-iyi cwiya. wayagi neɣ? Yezmer lḥal mačči akkagina, mais grosso modo akka. Après ma tebɛem le rythme ad treglim iman-nwen. Voilà. Donc, ça y est, la première partie. Après, yella wanda i d-yettuɣal ciṭuḥ ɣef sound-agi-na. Ilaq ad d-afeɣ anda akken i tella taɣect-nni tura, anda akken i s-d-ixdem akkagi. Juste une seconde. Voilà, sya ad t-tebɛeɣ la partie-agi, ma ulac ttuɣ-tt, après ad as-d-ɛiwdeɣ s ttawil. Ad as-d-ɛiwdeɣ wagi. Oui. Nesɛa lḥir akken ad t-nessufeɣ. Ad as-d-ɛiwed. Ur nesɛi ara lḥir. Ur nesɛi ara lḥir akken ad t-nessufeɣ. Ad iruḥ ar zdat-agi. Walit da. Sexṣareɣ-tt dagi cwiya, ad as-d-ɛiwdeɣ. Voilà, ad nɛawed i wagi. Arǧu, pardon. Voilà, dagi-na. Walit-a. Walit-a. Ad yuɣal ar dagi. Après, ad s-d-iɛiwed tagi d-ixdem akken dagi. Ad t-id-naf. Non, mačči d wagi, une seconde. Partie-agi mačči tout le temps i d-yettɛawad, si ad nɛiwed. Si ad nɛiwed i wagi. Voilà, pas d-ixdem. Voilà, ok. Si ad ɛawdeɣ. Aṭas ara yi-d-yinin belli xedmeɣ-t-id d rapide dagi, donc wid ur nezmir ara ad itebɛen, même s la vitesse-agi, ça veut dire ur tewwiḍem ara wanda ad txedmem taɣect-agi. Je suis désolé, mais il faut pas brûler les étapes. Donc il y a certaines chansons, ilaq ad tilim déjà tserrḥem cwiya, tawḍem cwiya bac ad tt-id-txedmem. Donc même ad tt-id-txedmem s ttawil, s ttawil, note par note, c'est pas pour autant ad tt-id-tizmirem ad tt-id-txedmem. Donc c'est vraiment une question d'entraînement. Donc il faut pas être frustré. Siyit tuɣac nniḍen isehlen, ad teqqlem ad txedmem tagi. Nekkini tagi déjà, aql-i ssneɣ cwiya, yerna j'ai passé 15 jours bac akken ssufɣeɣ-tt-id tqeɛɛed akka. Donc c'est pas évident. Ad s-d-ɛawdeɣ wagi. Voilà. normalement, toutes les parties n taɣect-agi xedmeɣ-tent-id. Donc, akken i wen-d-nniɣ, c'est pas une chanson facile, donc il faut essayer. Acku takkwardim bien la guitare, tessnem pareil les premières notes, essayez ad t-id-tebɛem, au fur et à mesure, petit à petit, ad teqqlem ad tt-id-txedmem. Donc voilà, les amis, bon courage, et puis à la prochaine fois.